күлемін де жылаймын. Жылаймын да күлемін. Неге ғана бұлаймын, өзім ғана білем. Өкінбеймін өмірге, босқа келген екем деп. Өкінемін бір күнде, түк бітірмей кетем деп. Мен сүйемін өмірді, құшақтаймын жарымдай. Бірде болам көңілді, бірде тұрам қайғырмай. Білмеген жан өлерін, қайтып сүйер өмірді. Білмей қайғы келерін, қайтып болар көңілді. Осындай дос көргенде, қайтып қана шыдарсың. Ойлап-ойлап келгенде, күлерсің де, жыларсың.